another. Sacramento gave many of us opportunities to grow, to dream bigger, and to discover who we could be. But sometimes the world in our community can appear larger than they really are, like objects through a rear view mirror. Every success, every disappointment, every disagreement can feel magnified. One of the gifts of a gathering like this is that we expand our horizon. We meet people whose journeys inspire us. We discover that our world is much bigger than we imagined. We realize that the person who seemed like a big fish in a small pond is actually standing beside others who are truly big fish in a big pond. So many of us in the community, people who have quietly excelled, broken barriers, opened doors, and carried our community forward in many ways that we have never known before. Today is a reminder that our possibilities are greater than we imagine, that our future is brighter than we think, that our community is stronger when we celebrate one another's success. I hope we continue to create space for each other, show compassion when it's required, extend grace to those who aren't quite there yet. So let us enjoy this day with open hearts, shared humanity, gratitude for those who come before us, and pride in who we are becoming together. Welcome to the festival. And now, the rest of what I have to say is in Mien, so some of you may need to find an interpreter, but that won't be me. Ih hnoi mbuo yietc zungv gapv zunv daaih houc mbuo 50 hnyangx nyei zipv, houc mbuo nyei domh mienh caux mbuo nyei ong-gux. Weic laaix ninh mbuo, mbuo cingx daaih maaih gorn yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Yiem 1979 wuov hnyangx, nyei maa, nyei die, Wuonh Wangc Daqv caux Feix Yunh caux nyei gux Faam Ciang caux ninh mbuo nyei juqv dauh fu'jueiv taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung ndortv yiem Lutz, Iowa. Yie mbuo taux naaiv deic-bung naaiv deix sou-gorn caux deix Meiv Janx-Lauv deic daaih nyei lai-nyim hnangv, yietc nyungc mv maaih, mv maaih nyaanh, mv haih gorngv Aa^gitv waac, yaac mv maaih Iu-Mienh nyei laangz daaih zipv yie mbuo, yaac mv hiuv duqv gorngv yie mbuo hnangv haaix nor haih ziangh duqv jiex. Yie jangx zuqc dongh yie zoux fu'jueiv nyei ziangh hoc, jatv jienv taux yiem Janx-Lauv deic-bung, zorqv yie mbuo nyei mbuox njiec mingh Meiv Guoqv deic-bung nyei sou-gorn, bieqc hnyouv gorngv kang sou-gorn naaiv yie mbuo nyei maengc yiem naaiv cuotv. Yie naaic gaax nyei die, Meiv Guoqv deic-bung naaic hnangv haaix nor, maaih fu'jueiv hnangv yie nyei fai? Ninh gorngv Meiv Guoqv deic-bung naaic Janx nqorngv yaangh nyei deic-bung, haiz gorngv kuh yiem haic, oix nzox lui-houx, oix nzaaux haaix yienv, bienh dapv jienv jatv hnangv, yietv zatv hnangv ziangx mi'aqv. Ninh aengx gorngv mbuox yie, Goiv aac, meih taux naaic deic-bung nor meih mv zuqc ndaam wuom aqv. Meiv Guoqv deic-bung se daaih hnangv nyei die gorngv nor, mv baac buatc gauh peix fuc ziex nzunc jiex mingh. Yie mbuo fu'jueiv yie mbuo hoqc siepv, zuotc duqv siepv, mv baac yie mbuo nyei domh mienh ninh mbuo nyei nzauh za'gengh ndo. Ninh mbuo mangc haaix ndau yaac mv buatc maaih mbuo Iu-Mienh, yaac mv buatc maaih nqorngv jieqv nyei hmien. Ninh mbuo mv mengh baeqc mbuo Iu-Mienh njiec haaix nzengc mi'aqv. Ninh mbuo maaih ziangh hoc hnyouv faix, ninh mbuo sienx gorngv Meiv Guoqv deic-bung nyei Janx za'gengh nyanc nzengc mbuo Iu-Mienh mi'aqv, hnangv sunx nyei mienh sing daaih gorngv nor. Hmuangx deix wuov hitv nyanc liuz hnaangx za'gengh ndoqc, domh mienh bienh jienv ninh mbuo fu'jueiv cuotv ga'nyiec gengh ka'ndau mingh yiem domh Iowa nyei lungh ga'ndiev. Aengx nyei domh mienh mbuo gorngv heuc yie mbuo mangc gaax guaix hlaax, buatc maaih mienh muoz nyei hmien yiem naaic aengx cuotv nyei fei, ninh mbuo za'gengh ndoqc. Meiv Guoqv deic-bung naaic se funx gorngv bungx nqoi nyei deic-bung, mv baac freedom ganh hnangv gaux. Weic zuqc yie mbuo nyei domh mienh ninh mbuo nzauh ninh mbuo nyei mienh muoz oix haih gorngv ninh mbuo nyei mienh waac, yaac oix haih maaih dorngx lorz ninh mbuo nyei Iu-Mienh nyei lai-hnaangx nyanc. Liuz nor ninh mbuo mv haih fungc zoux, ninh mbuo zorqv Janx-Lauv deic daaih nyei lai-nyim njiec Meiv Guoqv deic-bung nyei siang-ndau. Liuz ninh mbuo zuangx cuotv lai daaih, ninh mbuo zouv lai-hnaangx daaih bun yie mbuo haih jangx taux mbuo nyei deic-bung. Ninh mbuo nanv zienc mbuo Iu-Mienh nyei zorng-zei, oix fu'jueiv yaac haih gorngv mbuo Iu-Mienh nyei waac, mv dungx la'kuqv mbuo nyei gorn. Nyei die Bienh Wuonh Wangc 17 hnyangx hnangv dongh ninh zoux da'haaz nyei ziangh hoc. Ninh zoux liuz 13 hnyangx, ninh gorngv mbuox ninh nyei fu'jueiv, freedom naaic mv zeiz jaax-zinh, mv zeiz hungh hec jaaix. meih mbuo fu'jueiv, meih mbuo duqv longx yaac qiemx zuqc mbuo longx-longx zoux, zoux longx bietv. Hnangv ziex dauh domh mienh yiem jiex deic-bung daaih nor, nyei domh mienh ninh mbuo mv doqc jiex sou, ninh mbuo nzaaux gong-zaanh gong-zengc zoux. Nyei die bienh hnaangx mienv dapv japv, aengx nyei maa gaatv mbiauz fioux mbiauz, yietc morngh duqv 3 ndorn 35 cent hnangv. Caa go nyei mv gaux uix hmuangv doic. Mv baac ninh mbuo nanv longx ninh mbuo nyei mauv, oix ninh mbuo nyei mauv ziangh yiem fu'jueiv nyei hnyouv. Ih hnoi 50 hnyangx jiex daaih, mbuo buatc duqv longx camv nyei. Maaih Iu-Mienh doctor, maaih lawyer, mbuo buatc maaih Iu-Mienh la'kuqv zoux gong yiem laangz, maaih yaac zoux gong yiem hungh jaa. Mbuo buatc mienh lunx mienh doqc sou ndongc muoc yietc hnyangx camv deix. Liuz aengx maaih ziex buonc mienh yaac maaiz duqv biauv yaac mv liuz aengx maaih saeng-eix caux jienv. Mbuo nyei gorn mbuo taux naaiv deic-bung, mbuo hlengx jienv yiem, mv baac ih zanc naaiv tiuv daaih longx camv nyei. Mv gunv mbuo ih hnoi houc 50 hnyangx nyei zipv, mv baac mbuo mv gaengh ziangx oc. Mbuo nyei gong, mbuo oix zuqc hluotv diqv dien, mbuo oix zuqc jangx taux dongh ninh mbuo zorqv ninh mbuo nyei mouz deic mv taux wuov deix. Weic zuqc yiem ih hnoi hungh jaa nyei lungh ndiev maaih ziex dauh mienh yiem jiex deic-bung taux daaih, ninh mbuo nyei maengc yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung mv wuonv. Aengx maaih ziex buonc mienh yiem naaiv ih hnoi zoux gong nyei lungh ndiev ninh mbuo gapv zunv daaih yiem, mv baac mv maaih nyaanh gaux maaiz lai hnaangx nyanc. Maaih deix yaac mv maaih gaux maaih saau biauv, yaac aengx maaih deix maaih hnyouv zaangc nyei baengc yaac mv haih lorz tengx, yaac aengx maaih dongh lunx nyei caux gox wuov baan, maaih qangx ninh mbuo gorngv waac yaac mv bieqc hnyouv doic, maaih dorngx fih nzaeng, maaih nzauh camv. Mbuo nyei mienh gox mienh ninh mbuo youc nzauh heix mbuo la'kuqv ninh mbuo. Mbuo nyei mienh lunx mienh ninh mbuo yaac mv hiuv duqv hnangv haaix nor zorqv ninh mbuo nyei maengc daaih fapv bieqc mbuo nyei Iu-Mienh yiem mbu'ndongx. Liuz nor mbuo Iu-Mienh mbuo yaac oix aengx mbuo ganh cuotv daaih gauh nqaengc bun naaiv Meiv Guoqv deic-bung lungh ndiev zieqv duqv mbuo mv fingx mienh. Yiem naaiv mingh 50 hnyangx nyungc mbuo nyei gong dongh haaix, mbuo nyei gong mbuo oix zuqc jangx longx, mv dungx la'kuqv. Mv dungx la'kuqv gorngv mbuo biaux deic-bung, mv dungx la'kuqv gorngv mbuo yiem sunx maaih ziangh hoc hnyouv sie, mv dungx la'kuqv gorngv mbuo buangh kouv buangh naanc. Aengx gauh longc jienv jiex mbuo oix zuqc mauv. Mbuo nyei domh mienh yienx jienv ninh mbuo nyei domh mauv jiex koiv jiex ndaaih. Mauv se tengx mbuo nyei domh mienh zuangx im njiec Meiv Guoqv deic-bung nyei siang-ndau. Mauv se tengx nzaaux haaix yienv nyei domh mienh, fioux mbiauz nyei domh mienh, oix tiuv cuotv bun fu'jueiv doqc sou go, bun ninh mbuo haih lorz duqv nyanc lorz duqv hopv. Yiem naaiv mingh 50 hnyangx, mbuo mv haih mauv gorngv weic mbuo ganh duqv longx, ganh nyei nza'hmien buonc duqv longx, bun naaiv buic mienh haih tongx nimc mbuo nyei domh mienh, mv zeiz longc nzuih gorngv, mv baac longc buoz-zaux zoux duqv cuotv. Bun naaiv buic mienh haih mbuox mbuo nyei mienh lunx mienh, naaiv deic-bung yaac zeiz meih nyei, meih maaih gorn, meih aengx hiaangx jienv mingh aqv. Bun naaiv buic mienh mbenc wuonv mbuo nyei zingh ginx, mv bun zutc. Ziouc hnangv mbuo nyei domh mienh yiem janx-lauv deic daaih nyei nyim nor, mbuo zuqc jiez gorn zuangx jienv mingh. Mbuo oix zuqc zuangx hnyouv longx, mbuo oix zuqc zuangx kuv qangx, mbuo oix zuqc zuangx dongh hnyouv, mbuo yaac oix zuqc zuangx mauv. Weic zuqc nqa'haav mbuo Iu-Mienh nyei nqa'haav hingv caux Meiv Guoqv deic-bung nyei nqa'haav hingv, mbuo mingh duqv ndongc haaix go, mbuo nyei banh zeic ndongc haaix longx, yiem ih hnoi mbuo jiex ndau nyei nyim, dongh daaih ndaangc mbuo wuov deix mbuo nyei ong-gux, mbuo nyei domh mienh, meih mbuo nyei kouv, meih mbuo nyei naanc, maiv maaih waac beiv. Meih mbuo daic 10 nzunc, aengx nangh 10 nzunc mv baac mv gaengh ziangx. Maiv haih la'kuqv meih mbuo nyei zingh en. Bun dauh dauh fu'jueiv yaangh fu'jueiv lunx, dongh meih mbuo maaih ziangh hoc nyanc jauv maiv heh wuov deix, meih mbuo nyei gorn maiv zeiz meih mbuo nyei setv mueiz. Meih mbuo nyei gorn dengh dengh diem meih mbuo. Weic mbuo nyei mienh lunx mienh, nqa'haav hingv naaic zeiz nzengc meih mbuo nyei mi'aqv. Meih mbuo se zoux yietc diuh jouh borqv zinh ndiangx maengx caux nqa'haav hingv. Meih se zeiz yietc dauh Iu-Mienh, meih yaac se zeiz yietc dauh Meiv Guoqv. Meih nyei superpower yiem meih maaih deix i norm gorn. Meih nyei qaqv tengx baeng mbuo Iu-Mienh mingh wuov ndaangc. Meih nyei singx qiex tengx mbuo guangc duqv haiz yaac mangc duqv go. Liuz nor, jiez gorn daaih mangc jienv wuov ndaangc mingh, mingh lorz kuv qangx, mingh dengv bieiv yiem mbuo Iu-Mienh nyei laangz, mingh bietv mingh lorz meih mbuo nyei kuv maengc, dongh meih mbuo nyei domh mienh, meih mbuo nyei ong-gux, yietc liuz buatc jiex nyei kuv maengc. Yie tov laengz zingh mienh muoz mbuo yietc zungv bun Tin-Hungh se ziux gunv jienv mbuo baengh orn nyei daaih, baengh orn nyei nzuonx oc. Laengz zingh yaac laengz zingh gong-mienh. Tov laengz zingh camv oc. Maaih naaiv mbuo bun goiv wangc sai-paanh oc. One of our special keynote that talk about refugees' life until today. Share and preserve our culture through dance. Thank you. Tov laengz zingh. This came from Portland, Oregon. Tov gapv norm fangx oc. Gaeqv oc, mangc gaeqv oc, one. Kaeqv orn, mbuo nyei daan saeng yiem haaix daaih dangx jiex เวที geix loh. Nyei gorx kaeqv orn wuov, Yauh Jien orn wuov, haaix dauh haiz oc, mbuox dangh ninh, mbuo longc ninh, buangh dangh ninh. Mbuo daan saeng oc, lungh aanx norm bei nor se lungh ndorm nyei tov longc norm ziangh hoc zipv taux mbuo Iu-Mienh 12 fingx Bienh Hungh nyei fun-faqv. Da'faanh mbuo Iu-Mienh 12 fingx wuov deix mbuo yietc zungv zoux muoz-doic nzengc, zoux cien zoux ceqv nzengc. Tov laengz zingh mbuo norm-norm guoqv nyei Iu-Mienh daaih hoqc mbuo norm daaih nyei wuov 50 hnyangx nyei in wuic. Yie tov gorngv benx อังกฤษ waac. Yie hiuv duqv mbuo dauh dauh naaic haih gorngv อังกฤษ waac nyei nor, dongh mbuo mv bieqc hnyouv deix gorngv naaic mbuo nyei muoz-doic yaac duqv nyei se yie tov mbuo guangc zuiz bun yie gorngv อังกฤษ waac ndaangc oc. Good morning. Again, my name is Kui Choi Sae Chao. Distinguished guests, honored delegates from around the world, community leaders, and my beloved Iu-Mien brother and sister, welcome to our 50th anniversary of our Iu-Mien American in America. Welcome. Today we gather to celebrate historic milestone, the 50th anniversary of the Iu-Mien journey in America. 50 years is more than number. It is a story of survival, sacrifice, perseverance, and hope. It is the story of a people who endure hardship, embrace opportunities, and work together to build a brighter future for the next generation. When I reflect on my journey from the mountain of Laos to the refugee camp in Thailand to the new life in here in America, three words come to my mind: resilience, service, and roots. First, we are resilient. Our people face war, displacement, uncertainty, and the pain of leaving behind the homeland we love. Yet, despite every hardship, we carry with us something no one could take away: our identity, our tradition, and our determination to survive. We did not allow our culture or spirit to disappear. Instead, we rebuild our life with strength, courage, and unity. Second, we are a people of service. When America opened its door to us, we embraced the opportunity not only to succeed, but also to give back. Today, the Iu-Mien community is contributing in many fields. We have doctors, teachers, lawyers, entrepreneurs, military personnel, public servants, and community leaders. Through our work and service, we honor the opportunity this country has given us and demonstrate the value our community brings to society. And third, we deeply rooted. No matter how far we travel or how much the world changes, we must never forget who we are or where we come from. Our language, tradition, custom, and value are the foundation of our identity. This celebration is not only about remembering the past, it is about ensuring our children and grandchildren will continue to carry forward the Iu-Mien heritage with pride. As we celebrate this special occasion, let us also recommit ourselves to strengthening our unity, reconnecting our global Iu-Mien communities, and bridging the generations. Together, we must preserve our culture, support one another, and inspire the next generation to continue our legacy. 50 years ago, we arrived in America as refugees seeking safety and opportunity. Today, we stand here as proud contributor, leader, and survivors. Our journey is testament to the strength of the human spirit and enduring power of community. Let us continue to move forward with resilience in our heart, service in our action, and pride in our root. Thank you and happy 50th anniversary to the Iu-Mien community in America. Thanks again. Good morning. I am another one that I would like to also echo what Mr. Kui Choi have said, but I will try to make it brief, as brief as possible. Good morning, everyone. I'm absolutely thrilled to see such a full house today. Welcome all to the 50 years anniversary celebration of the Iu-Mien settlement in the United States of America. We are not just here to celebrate half of the century's resilient community shared history making, but also recognize the sacrifice of our predecessors who made and paved the ways that bring us all here to this land of opportunities and freedom. When we think back to 1976, we are reminded of bold decisions and visions of our pioneer, my good friends, Mr. Kao Chien Chao and his wife, Chua, who made their bold decisions. As a result, they paved the ways, bring us all here today. They arrived here with little more than just a dream and a commitment to build a better life for their family. From the very early start, it took immense courage to explore unknown world without knowing how to overcome the cultural and language barrier. With their courage, bold decisions, they play important roles in paving the way for all of us. My good friend Kao Chien and Chua, you are a vital part of our Iu-Mien American story. Over the last half century to our newfound home, we have grown from a small communities in Halsey Square in Portland, Oregon, into a vibrant, thriving community within the Pacific West Coast of the United States of America. We are communities defined by strong bonds, our support for one another to challenge our shared and share of triumph. But while today's celebration is a time to reflect our rich history, it is much about looking forward to the brighter future. Let me conclude my remark by recognizing the distinguished guests with us here today. Your Honorable Deputy Ambassadors Somphai Wonghachak and Kaptin Pimnong, the People's Democratic Republic of Laos, and the distinguished guests, friends, and relatives from the People Republic of China, Kingdom of Thailand, Canada, and France. It is my distinct honor to profound privilege to extend warmest of welcome to you all. We deeply honor your presence here today, which stand a powerful statement to our shared commitment to global cooperation, peace, and mutual understanding. In an ever-evolving world, the role of diplomacy is more important than ever. You serve as a vital bridge connecting nations, cultures, educations, and people. It is through your dedication, wisdom, and tireless dialogues that we able to navigate complex governmental structures and policies of our birthplace and help foster the economic partnerships, build more prosperous future for all. Today's gathering provides us with unique and valuable opportunities. It is a moment to step beyond borders and bureaucratic process to celebrate our shared language, culture, religions, whatever we are discussing, education, cultural exchange, economy development, the conversation we have and relationship we build in this field today lay the groundwork for tomorrow's collaborative processes. We look forward to the fruitful discussions we will share in the future and the lasting partnerships that we will undoubtedly grow from our time here today. Again, please know that your presence here today is highly valued. We hope your time here is both productive and memorable. Again, thank you for your attendance, your relationship, your leadership, your continued dedications to international friendships. We wish you all a wonderful visit and have a safe trip home. Thank you very much. Good afternoon, distinguished guests from local and foreign country all come here. Thank you very much. And ladies and gentlemen, all Iu-Mienh come here to celebrate our 50 year in the US. This is a special day we celebrate, and also this event we try to put together, encourage our young generation to keep our tradition and culture alive in this big country. And I would like to speak more in Mienh. Those who may not be understand, I'm trying to be brief in Mienh. Thank you very much. Laengz zingh. A'hneiv haic duqv daaih buangh mbuo zuangx cien mienh muoz ih hnoi yiem naaiv mbuo nyei 50 hnyangx mbuo daaih taux naaiv America deic-bung oc. Mienh muoz mbuo Iu-Mienh zinh ndaangc hnoi mbuo daaih nyei ziangh hoc maaih ziex dorh mingh gox mienh wuov deix ih hnoi mv daaih caux mbuo yiem naaiv aqv. Dongh mienh lunx mienh wuov deix yaac maaih deix daaih gox liuz aqv, caux fu'jueiv yiem naaiv cuotv seix daaih wuov deix ih hnoi cingx daaih yietc zungv daaih njoih yiem naaiv. Yie wuov ndau wuov jangx ninh mbuo gorngv jiex daaih ziex dauh gorngv jiex daaih deix yie weic mv zuqc gorngv aqv liuz, mv baac yie tov yietc diuc mbuo mienh muoz mbuo Iu-Mienh naaiv zoqc haic. Mv gorngv yiem naaiv, mv gorngv yiem Laauv, mv gorngv yiem Taiv, mv gorngv yiem Janx-Kaeqv deic-bung haaix ndau yaac zeiz Việt Nam, tov yietc zungv dongh hnyouv bouh mbuo Iu-Mienh nyei zong-zei leiz-nyeic, liouh mbuo nyei waac, mv bun mbuo mv fingx mienh dingx laaih yiem naaiv lungh ndiev. Mbuo zuqc liouh jienv mbuo mv fingx mienh. Mbuo mienh yietc zungv oix zuqc meih ken yie ken doic, ken jienv faaux. Mv zeiz haaix dauh faaux hlang mbuo baeng aiv, yietc zungv bouh faaux oc. Bouh mbuo Iu-Mienh jiez sin daaih yietc zungv hlang nyei, bouh mbuo Iu-Mienh nyei wuov guei-jei leiz-nyeic, mbuo nyei waac tov yietc zungv duqv guangc doic. Yie se gorngv nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz ih hnoi maaih kuv ziangh hoc. Tov laengz zingh. Okay, Mr. Bill's here. Welcome. Just to be clear, I have my timer on. Thank you. It's a real special pleasure to be here. I have met many of you whom I knew many years ago back in your homes in Laos. Many of you, we worked together on building schools, and last project was constructing the teacher training college in Ban Hui San. So it's very special for me to be here. I know some of you say, "Well, I know your name, I know I have met you, but I don't recognize you." And I say, "Of course you don't. I'm 80 years old now." So there is a difference. But anyway, it is indeed a special honor for me to join you here today on this celebratory occasion. It's special because I am standing among many of you whom I first came to know very well 55 years ago and when I was in Laos. Subsequently, I had the privilege of accompanying many of you through each chapter of your life. It has been a remarkable journey, one that carried one from mountains and valleys of your homeland to the new lives you have built here. Basically, most of you arrived initially in '76, in the early years, empty-handed, but with a strong sense of culture, of determination, and that determination got you through many various and different challenges over the years. To have walked with you even a small part of that journey has been one of the extraordinary privileges of my life. It's also an honor to be here at a moment when we celebrate significance of Asian Americans, Native Hawaiians, Pacific Islanders, and Heritage Month. In New York, where I live, and that is significantly celebrated in many different ways. So truly, you could have not picked a better date in which to have this celebration. This is a milestone for your community here in America. This month is dedicated to honoring the histories, the cultures, the contributions of Americans whose roots stretch across Asia and the Pacific. Sorry. Your story, your resilience, your perseverance, your cultural strength embody the very meaning of the national observance. I'd like to just digress just a tad here and express something about this special month. And it might be helpful to remind ourselves that this month exists and how it came to be. The recognition began with the congressional resolution in 1977, followed by a presidential proclamation by Jimmy Carter in 1978. Congress expanded it to a full month of 1990, and President George H.W. Bush signed it into permanent law in 1992. The purpose of establishing this month-long recognition was clear: to correct the past by acknowledging the vital role Asian Americans have played in building this nation. Beginning with the completion of the Transcontinental Railroad in 1869, when textbooks and media failed or intentionally left out attribution to the thousands of Chinese laborers who worked on the construction of the railroad. Their presence was hidden from public recognition and memory. For decades afterward, Asian Americans were excluded from commemoration, they were stereotyped, or they were misrepresented. This Asian American Heritage Month represents a long overdue correction to our historical record of contributions made by Americans who have their roots in Asia and the Pacific. We now honor their contributions across the walks of life, including leadership roles, fields of science, medicine, public service, higher education, healthcare, military service, engineering, and so many other professions. We also recognize the contributions to the community through their establishment of nonprofit organizations, cultural preservation programs, mutual assistance associations, and so many other ways that make communities strong and resilient. And so it is entirely fitting that the Iu-Mien community in America be recognized along with so many other Asian American communities, as was recognized by the resolution which we just heard from the Sacramento Board of Supervisors. We've noted, if you look in the program, all the contributions so far that the community, the progress that they've made over the 50 years, and it's absolutely remarkable to see the lists of the numbers of graduates with BA, with masters, doctors, and many other fields that all help building businesses in the community and contributions in advocacy in environmental issues and many other important issues. Also, their contribution to public safety and to the security of this country through the military service. And just a side note, I do recall that between 1976 and 1986, there were about 20,000 Iu-Mien who came to the United States. And as you all heard just a little bit later, the population now in the US is somewhere between 60 and 70,000. And I suspect it's maybe more than that, but we'll have to wait until the next census comes around to find out. Finally, I want to thank the organizers for giving me the opportunity to share in this commemoration with you and for allowing me to offer these brief remarks. It has been a privilege to stand with you on this meaningful occasion, and to all the high school, college, and university graduates this month, Please accept my heartfelt congratulations. May the days ahead be bright. May your efforts be productive and valued. And may your achievements continue to bring honor to your families, your community, and the country we call home. Laengz zingh. Tov laengz zingh camv. Ok, ndau wuov tov Ziouv Nyaam oc, Tengx Jiem wuov, caux jienv William Fong oc, daaih dangh ndau mbuo nyei stage ga'hlen oc. Okay, again, I just let all guests to know, you have to drink some water, okay? That's very important. Right now we have some issue. So please, and anyone who lost your key and wallet is right here. We have money inside, but I don't want to touch. Thank you. Okay, the next program is, I would like to welcome Washington Iu-Mien dancer. 50-year anniversary song by Amanda Pan, written by Amanda Pan and Kau Meng Satan. Tov zipv Gau Li oc, Gau Li daaih perform for third dance naaiv buatc fingx jienv naaiv oc. Eyes forward, eyes forward. Check. Stay ready. Mbuo ziangx nor mbuo signal faaux oc. Is ready right now? Maaih naaiv buoz bun Gauv Liz sai-jaax oc, yiem Thailand daaih oc. ขอบคุณมากน้องนะที่เสียสละเวลาบินมาอเมริการ่วมงานครั้งนี้ Mbuo Taiv-Guoqv nyei muoz-doic oc, mbuo zueiz lauh nor hnyouv sie, zanc mbuo maengx haic. Mbuo yietc zungv mienh muoz-doic daaih gapv jienv doic yiem naaiv houc mbuo nyei 50 hnyangx. 50 hnyangx naaiv se a'jang ninh mbuo gorngv jiex daaih maaih, mv baac yie aengx gorngv deix gorngv, mbuo yiem Janx-Lauv deic-bung ndortv, ndau wuov Janx-Lauv deic-bung mv duqv yiem, jiex Taiv-Guoqv yaac tov gorn ninh mbuo jien jaa yaac mv nangc gaamv zipv mbuo. Mbuo se zuqc daaih taux naaiv Meiv-Guoqv daaih duqv 50 hnyangx. Aeqv, mbuo yiem naaiv houc gorngv 50 hnyangx naaiv mbuo dorh longx nyei jauv dorh daaih sux, dorh daaih gorngv, dorh daaih taan bun mienh muoz duqv hiuv. Hiuv liuz nor mbuo haaix nyungc longx mbuo dorh daaih zuotc jienv, nzipc jienv zoux jienv liuz ndaangc. Yie tov mbuox mienh muoz-doic gorngv mbuo mangc da'nqaang se oix mangc wuov ndaangc maengx, mbuo mangc da'nqaang da'yietv nyungc, mbuo mangc gaax mbuo maaih haaix nyungc jiex daaih ziangh hoc mbuo maaih ong-taaix cuotv seix yiem Zong-Guoqv. Da'nyeic, mbuo maaih ong-taaix cuotv seix yiem ndau wuov Việt Nam. Da'faam taux Laauh Guoqv, da'feix taux Taiv-Guoqv, da'hmz taux Meiv-Guoqv liuz Canada, Faac-Guoqv, Belgium la'haaix deix mbuo nyei houx-gaam daaih taux naaiv. Aeqv, liuz mbuo zuotc duqv joux mbuo ndau mbuo nyei waac, mbuo nyei waac ndau wuov yiem Việt Nam zuotc daaih. Joux Muic Sai fai gorngv Zeux Muic Sai ninh gorngv heuc mbuo yietc zungv duqv nyanc liuz biouv mv dungx la'kuqv biouv-gorn. Eix leiz se mbuo mangc da'nqaang mbuo maaih en-zingh yiem Zong-Guoqv, Việt Nam, Laauv, Taiv. Mbuo mv dungx la'kuqv mv deix mbuo nyei loz-zanc nyei biouv-ndiangx biouv-gorn. Mbuo taux naaiv daaih mbuo duqv siang-dorngx yiem, duqv njien-youh, duqv baengh orn, maaih nyanc maaih hopv. Mbuo yaac laengz zingh Meiv-Guoqv nyei caux jienv ndau wuov loz nyei yietc zungv bun mbuo duqv nyanc duqv hopv. Faac-Guoqv nyei bun Faac-Guoqv nyei duqv nyanc duqv hopv, duqv njien-youh baengh orn. Canada fih hnangv, jiex daaih taux ndau wuov Belgium yaac maaih buonc mienh fai Denmark deix mbuo yaac zuqc mv dungx la'kuqv fih hnangv nzengc. Liuz mbuo hnangv nor zoux, mbuo duqv nyanc liuz, mbuo duqv hopv liuz, maaih qaqv daaih mbuo zinh naaic guangc mbuo nyei qaqv, guangc mbuo nyei ziangh hoc fai? Maiv zeiz. Mbuo oix zuqc yiem naaiv mingh cau siang-zaux yangh mingh wuov ndaangc maengx. M'bieqc zaux mbuo gorngv taux ziangh hoc aqv, yie mingh taux Zong-Guoqv, maaih dauh ninh mbuo gorngv heuc ndau wuov Zaux Tien Guang zoux ninh mbuo nyei lorng, naaiv nyungc, lorng ndau jauv-kuaengx, benx zuqc gorngv ndau wuov ninh nyei waac ninh gorngv heuc buangh zuqc yie, ninh gorngv taux ziangh hoc aqv, mbuo mv fingx mienh oix zuqc zoux henv. Zoux henv zoux haaix nyungc? Zoux henv se mbuo zuqc mangc gaax mbuo yiem zien norm deic-bung naaic mbuo zoux duqv haaix nyungc banh zeic cuotv daaih. Mbuo gapv wuonh deix banh zeic daaih, longc deix banh zeic, longc deix yietc zungv sic jeiv hoqc daaih nyei liouc siouv nernh nyei jauv naaic, dorh daaih ceix jienv mbuo fingx mienh faaux aqv. Mbuo ceix faaux haaix nyungc? Da'yietv nyungc oix zuqc zaangv mbuo nyei waac. Da'nyeic nyungc mbuo oix zuqc zaangv mbuo nyei nzaangc. Da'faam nyungc zaangv mbuo nyei ga'ndiev lingh. Mingh taux haaix ndau mbuo yaac mv dungx la'kuqv mv deix jauv, mbuo zuqc bouc jienv njaaux jienv mbuo fu'jueiv gu'nguaaz-fun mingh maiv hungh hec njaaux. Ninh mbuo ziangh hnoi mingh horqc dorngh hoc, mbuo yiem biauv nzuonx daaih duqv gorngv i zingh joux hnangv, mv baac mv dungx la'kuqv. Duqv yietc joux gauh longx deix, yietc joux mv duqv. Duqv 100 joux aengx gauh longx deix, yietc joux mv duqv. Mbuo njaaux duqv mbu'ziex qaqv njaaux jienv mingh. Hnangv naaic yiem ih hnoi mingh oc, taux ziangh hoc mbuo zoux henv, mbuo gapv mbuo nyei, duqv maaih banh zeic nyei jauv, haih doctor wuov deix daaih zoux doctor nyei gong zorc mienh, haih zoux fin-saeng, zoux ndau wuov ศาสตราจารย์, dorh deix cong-mengh daaih, mbuo ndau wuov ceix mbuo Iu-Mienh faaux maengx, haih zoux haaix nyungc lengc jeiv nyei jauv, pharmacy, doctor, haaix nyungc yaac baac, nyungc-nyungc banh zeic naaic, taux ziangh hoc mbuo gapv daaih longc ceix mbuo mv fingx Iu-Mienh. Ceix mv fingx Iu-Mienh, mbuo Iu-Mienh se maaih yietc nyungc, mbuo mv maaih gapv-jaaix gorngv mbuo yiem norm deic-bung hnamv norm hnangv dih norm mbuo nzorng mv zeiz. A'jang gorngv naaic mbuo jiex daaih nyei buonc kuv biouv, yiem mbuo ndiangx gaeqv daaih nyanc liuz mbuo mv dungx la'kuqv. Mbuo jangx jienv buangh zuqc Zong-Guoqv nyei mbuo yaac ceix njien-youh baengh orn, ceix ndau wuov dongh hnyouv horh nor nyei jauv, hoqc tongx nimc ninh mbuo yiem Zong-Guoqv nyei. Việt Nam nyei wuov yaac tongx nimc, Janx-Lauv nyei yaac tongx nimc, Janx-Taiv tongx nimc, yiem Meiv Guoqv nyei yaac tongx nimc, Canada nyei yaac tongx nimc, wuov ndau wuov Faac Guoqv nyei yaac tongx nimc, Denmark, Belgium, norm-norm dorngx mbuo tongx nimc fih hnangv. Fingx Iu mbuo yietc zungv yiem haaix ndau baac mbuo mv zimh waaic, mbuo zimh longx hnangv, zimh njien-youh baengh orn nyei jauv bun mbuo mv fingx mienh duqv longx. Mbuo maaih mingh haaix ndau yaac haaix dauh yaac ceng gorngv mbuo mv fingx mienh zoux zimh orn-lorqc taaih-baengh nyei jauv hnangv. Mbuo mv zimh waaic nyei sic, mbuo mv zimh mv benx nyei sic. Mbuo mv fingx Iu-Mienh se hnamv mienh nyei Iu-Mienh, ninh mbuo hnamv da'nqaang bun mbuo yietc zungv duqv njien-youh baengh orn. Waac mbuo maaih camv nyei mv baac mbuo zuqc ngorc gorngv duqv hnangv nor. Tov buang gitv mbuo yietc zuangx Iu-Mienh ih hnoi yiem naaiv Meiv Guoqv nyei yietc lungh ndiev daaih duqv taux wuov deix yaac longx, daaih mv taux wuov deix yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm dorngx yaac baac, bun mbuo Iu-Mienh yiem ih hnoi mingh jaa butv zoih, jaa butv zieqv, jaa hnamv doic, jaa duqv mengh dauh hlang jienv faaux, longx jienv faaux. Tov laengz zingh oc, lomh nzoih baengh orn, tov laengz zingh camv. Duqv mbaih mbuox mbuo dangh nyei spec oc, se yietc dauh mbuo nyei ziouv mienh gorngv wuov hnamv taux, jangx taux, tengx taux mbuo Iu-Mienh, mv gunv gorngv yiem naaiv Meiv Guoqv oc, ziex norm guoqv ninh yaac mingh taux deix. Laengz zingh camv. Ih daaih tov zipv taux mbuo nyei da'saeng oc, Kaeqv Orn Zeux, Yauh Jien Orn. Tov mbuo nyei ti maix buoz zipv dangh Yauh Jien Orn oc. Laengz zingh camv jiex. Baengh orn yietc zuangx lungh domh aanx nyei ziangh hoc oc, yie longx hnyouv jiex yaac a'hneiv camv jiex duqv buangh taux mbuo yietc zuangx gorngv zaangc bung-cien njiec bung-ceqv, yiem go, yiem fatv, yiem Zong-Guoqv, yiem Faac Guoqv, Canada, Taiv Guoqv, caux mbuo nduov wuov nyei yiem naaiv Meiv Guoqv, caux nduov wuov Janx-Lauv nyei ambassador yiem wuov jiex Washington daaih, yietc zungv daaih gapv jienv mbuo koi norm domh yinh wuic yietv daaih. Yie oix tov laengz zingh taux nduov wuov nyei mbuo Meiv Guoqv Iu-Mienh cien-ceqv gorn, ninh mbuo caangh laangh daaih ginv yiem norm mungv, yiem norm laangz, zoux norm yinh wuic nyeic zong daaih. Oix laengz zingh taux nduov wuov nyei gauv jiem mbuo hmuangv doic. Ninh mbuo gorngv hnangv jangx ninh mbuo gorngv nor, nduov wuov ninh mbuo yiem gorngv benx daauh buonc daaih naaiv deic-bung, ninh mbuo zoux mbuo nyei norqc muic, tengx mbuo dorh jauv. Laengz zingh ninh mbuo camv. Laengz zingh nduov wuov jangx ninh mbuo deix dengv diev nyei mienh maaih ziex dauh, ndau Gauv Buv, nduov wuov nyei Frank Domh Nauz, nduov wuov Guei Zoih, nduov wuov Zaic Weiv, caux nduov wuov nyei ninh mbuo wuov jiex Washington, caux Portland, caux naaiv nduov wuov nyei California wuov Tengx, dongh ninh mbuo m'deix dengv diev deix ninh mbuo gengh zoux kouv haic. Laengz zingh ninh mbuo camv jiex. Yie aengx oix laengz zingh taux nduov wuov mbuo nyei laangh ziouv yiem naaiv nduov wuov nyei maaih 11 norm laangz. Laangh ziouv bun jienv mbuo nyei mienh daaih tengx zoux gong, daaih tengx jienv nduov wuov nyei zipv kaeqv, daaih tengx jienv mbenc. Aengx lengc jeiv nyei laengz zingh taux wuov jiex District 1, ninh mbuo gengh zipv duqv kouv haic. Nduov wuov nyei tengx jienv a'hneiv, tengx jienv zipv laengz nduov wuov mbuo nyei doic, mbuo nyei kaeqv mienh. Aengx caux nduov wuov aengx District 4 wuov Yunh Yauz, ninh mbuo yaac aengx laengz tengx jienv zipv, tengx jienv dorh mbuo nyei kaeqv mienh mingh nziaauc. Laengz zingh jiex mbuo yietc zungv, mbuo mv daaih tengx yie mbuo, tengx jienv mbenc nor, mbuo yaac mbenc mv cuotv. Hnangv gorngv nor, yietc norm yinh wuic naaiv, ndongc naaiv hlo naaiv, mbuo mv zeiz maaih ziex dauh daaih tengx jienv nor mbenc mv cuotv. A'hneiv jiex nduov wuov nyei mbuo ziex norm guoqv daaih caux jienv yie mbuo Meiv Guoqv. Yie mbuo yiem naaiv buonv-deic gu'nyuoz nyei ziex norm saengv, Washington, Oregon, California, Ohio, Colorado, aengx maaih ninh mbuo dieh norm saengv daaih caux jienv. A'hneiv gorx duqv buatc mbuo yietc zuangx mienh muoz, mbuo oix zuqc aengx nzipc jienv nqa'haav hingv dungx guangc, oix zuqc aengx zoux hnangv nor daaih mbuo cingx daaih haih mv bung guangc mbuo nyei Iu-Mienh fingx. Yie oix buang ginv mbuo yietc zungv nduov wuov nyei yiem go yiem fatv, mv gorngv haaix dauh da'naaiv caux jienv mbuo jorm norm yinh wuic nyei yaac zeiz, mv daaih yaac zeiz, yietc zungv bun mbuo maaih fing ziux maaih sokv nzie. Mbuo sienx nyungc maaih haaix nyungc ziux goux, maaih haaix nyungc ziux nzie, bun mbuo yietc zungv daaih yaac cing gitv, nzuonx yaac baengh orn. Mbuo yiem wuov dangx ประเทศ wuov deix daaih, yiem dieh norm guoqv-jaa nyei, mbuo daaih yaac taux ziou, nzuonx yaac taux fouv, daaih taux hiaang, nzuonx taux oqv. Mbuo daaih maaih fuqv ziux goux mbuo, nzuonx maaih fuqv-loqc ziux nzie mbuo. Yietc zungv gorngv duqv kuh yiem kuh nyanc. Tov buang ginv mbuo yietc zuangx mienh muoz domh nzoih nziaauc. Maaih haaix nyungc se mbuo domh nzoih tengx jienv ziux goux. Laengz zingh camv. Wuov nyei dongh mbuo yietc zungv, dongh mbuo maaiz jienv dieh, a'hingv hmuangx mbuo aengx maaih nduov wuov nyei buangh doic maaih i norm ngaanv, maaih norm yiem huaav Rice Bowl, maaih norm yiem duqv maengx wuov AA Tasty. Dongh mbuo mienh muoz yietc zungv support deix yaac laengz zingh mbuo, dongh wuov mbuo oix mingh yaac wuov benx zuqc dorngx hepc daaih. Yie mbuo hnyouv jangv nyei mv baac janx nyei dorngx hepc daaih nduov wuov nyei, mbuo yaac duqv hnamv yaac haiz jiex. Mv nzunc mbuo mv duqv mingh, dieh nzunc mbuo maanc aengx daaih caux jienv nduov wuov yietc zungv nauc nyitc. Tov laengz zingh camv oc. Buang ginv mbuo yietc zungv baengh orn nyei oc. Tov laengz zingh oc. Naaiv se mbuo nyei daaih saeng oc, nyei yaac jien gorx gorngv jiex mbaeqc jiex naaiv taux Joe Riel oc, mbuo Aimaanc nyei interim president oc. Tov mbaix buoz bun Joe Riel daaih gorngv waac oc. Laengz zingh camv. Test one, two, okay. Baengh orn yietc zungv mienh muoz, mbuo yiem go yiem fatv nyei daaih, guangc jienv mbuo jiem ziangh hoc, nyaanh ziangh hoc daaih naaiv, taux yie mbuo wuic, houc norm wuic oc. Ndau wuov, laengz zingh ninh mbuo mbenc norm wuic nyei mienh maaih camv dauh nyei, gorngv nzoih nor daaih laengz zingh yietc zungv onx mbuo mbenc nyei mienh, laengz zingh mbuo yietc zungv daaih nyei mienh. Nyei dauh Yauh Jien gorx ninh gorngv caux wuov Ceng Fouv gorx ninh yaac gorngv mi'aqv nor, yie ganh gorngv diuc, okay, ninh mbuo buang waac ninh mbuo buang duqv longx haic, yie hnangv janx gorngv nor yie ditto ninh mbuo. Liuz yie se gorngv, ndau wuov, mbuo mienh daaih norm deic-bung, gorngv lauh yaac lauh deix aqv, gorngv lauh yaac mv gaengh ndongc haaix lauh. Mv baac se mbuo yietv dimv mangc daaih buatc mbuo nyei baeqc fingx bun mbuo mienh muoz doqc sou yaac doqc duqv maaih camv, doqc college yaac doqc duqv camv, zoux saeng-eix yaac zoux maaih mienh zoux duqv ndau wuov zoux duqv wangc haic. Haiz a'hneiv haic mbuo yietc zungv, mbuo daaih duqv 50 hnyangx aqv, mv baac mbuo gorngv mbuo saauv nzoih nzengc mbuo mienh nor, mbuo mv baac maaih ndau wuov, maaih mengh hoc nyei orqc. Ndau wuov se mbuo daaih gaengh lauh, mv baac mbuo maaih camv nyungc mbuo haih zoux duqv cuotv daaih bun mienh mangc, mbuo janx mangc. Ndau yie aengx tov mbuo mv diev maaih haaix dauh zoux baeng nyei mienh nyei fai? Maaih zoux baeng nyei mienh aqv, zoux baeng, zoux ทหาร mv maaih. Zoux ตำรวจ mv maaih orqc, ok. Mv maaih mv baac mv benx nyungc. Njang hnoi hnangv hnoi naaic ninh mbuo zoux baeng nyei mienh nyei hnoi naaic yie tov mbuo yietc zungv laengz zingh dangh ninh mbuo m'deix, ninh mbuo funx mingh mborqv jaax, mingh funx daaih gox mbuo liuz mv maaih ziangh hoc ninh mbuo nzuonx seix mi'aqv nor, laengz zingh dangh deix orqc, laengz zingh camv. Liuz ndau wuov, aengx jiex daaih ndau wuov, mbuo nyei yiem go nyei kaeqv, Taiv-Guoqv, Laauv Guoqv, jang deix nyei buo dauh gorx ninh mbuo gorngv nzoih nzengc mi'aqv, mv baac aengx laengz zingh dangh ninh mbuo. Aengx tov gorngv yietc joux, mbuo doqc, yie buatc program mv maaih nor, yie se yie daaih benx njaaux sou nyei mienh nor, yie tov gorngv joux mbuo njaaux sou nyei jauv oc. Mbuo doqc sou ndongc haaix guai ndongc haaix hlang, yaac mv maaih dauh fin-saeng daaih mbuox joux meih nor, mbuo mv duqv ndongc naaiv go. Yie tov mbuo maaih fin-saeng yiem ndiev naaic haaix dauh, yiem fin-saeng yiem ndiev nor tov mbuo, ndau wuov, laengz zingh dangh mbuo yietc zungv oc. Maaih fin-saeng, mbuo mienh maaih fin-saeng camv nyei. Ndau wuov aengx jiex daaih wuov domh horqc, Jiem Seng, Doctor Jiem Seng, mv baac wuov zanc ninh maaih njaaux jiex wuov domh horqc nyei, maaih mbuo domh horqc nyei mienh oc. Se laengz zingh ninh mbuo yiem fu'jueiv, ninh njaaux mbuo taux wuov borqv hopv borqv jienv mi'aqv. Ninh mbuo aengx njaaux mbuo yiem high school, mv nzunc naaiv aengx njaaux dorh yiem wuov ndiev, yiem domh horqc. Laengz zingh ninh mbuo camv tengx weic laaix ninh mbuo, mbuo cingx maaih ความรู้, maaih za'eix, maaih hnyouv, maaih hnyouv daaih njaaux bun mbuo, bun mbuo fu'jueiv duqv guai. Ih zanc mbuo duqv 50 hnyangx mbuo mangc ziex dauh camv dauh nyei, weic laaix maaih dauh ครู, dauh wuov njaaux sou nyei mienh njaaux duqv ninh mbuo naaiv guai. Mbuo yaac mv gorngv mbuo mienh yaac zeiz, janx yaac se zeiz da'faanh ครู hnangv, fin-saeng njaaux mienh hnangv. Wuov, laengz zingh oc meih mbuo yiem go yiem fatv daaih, hitv deix dangh meih mbuo mingh wuov AA wuov norm yaac longx haic. Gorngv mbuo maaih dieh mingh wuov Rice Bowl wuov norm yaac daaih longx nyei. Mbuo yiem i norm dorngx, yietc norm dorngx mbuo yiem mv njiec i norm dorngx, meih mingh haaix norm yaac daaih mbuo ganh nyei mienh, daaih mbuo ganh wuov deix mienh oc, mbuo ganh norm wuic nyei, norm wuic nyei ndau wuov ngaanh oc. Laengz zingh camv oc. Mienh muoz aac, nduov wuov, yie maaih coin check nor, mv duqv, nduov wuov haaix dauh nyei mv bei fiev daaih bun Goiv Se Paan. Mv baac mv zeiz yie, naaiv nyei baeqv, nyei Saan Gorv baeqv yiem Visalia wuov ninh lorz buatc daaih, ninh daaih bun yie, ninh laaic duqv gorngv naaic nyei nor, mv baac mv zeiz oc. Dongh ih zanc mv coin check naaiv nyaanh camv deix nyei, se gorngv yie oix tiuv nor yie haih tiuv nyei weic zuqc zeiz nyei mbuox, mv baac mv zeiz bun yie. Liuz nor, nduov wuov mv dauh janx naaiv heuc William Garen Wood nor, fiev daaih bun Goiv Se Paan. Nyaanh nduov wuov camv deix nyei oc, cin baav nyei. Liuz nor yie aengx gorngv laengz zingh mienh muoz nduov wuov mbuo tengx nyiex deix mbuoqc naaic nyei maa, ih hnoi ninh nzuonx seix mingh, ih hnoi ninh duqv maaih 11 hnyangx aqv, ninh nzuonx seix yiem Dien Haauc Ti Sau Saam 2015 wuov. Liuz nor yie laengz zingh mbuo yietc zungv tengx yie jangx nyei domh mienh. Tov laengz zingh oc. Naaiv zanc nyei muoz-doic oc, ninh gorngv taux naaiv se mbuoqc naaic se ninh mbuo nyei hmuangv doic oc, duqv nduov wuov gong-fim maaiz daaih div jiex gorngv ninh maa nyei ga'naaiv liuz bun taux mbuo zuangx mienh. Liuz dangh mv nqemh se wuov zorqv daaih dorh mingh longc se jangx deix ninh mbuo nyei hmuangv doic oc.